Үмүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги эйгэ биэрии бээтинсэтээҕи таһаарыытын көрөҕүт. Билигин биһиги бу сылы түмүктүүр эйгэ биэриини көрө олороҕут. Ол курдук биһиги аҕас эфиргэ үлэлиибит, онон аҕыс 94 2 9 сүүрбэ 2 6 2 нөмергэ куруук эһигин тириһиргиир ыйытыккытын ыйытыаххытын сөп. Биһиги бириэмэ эрэ булларбыт, тута ыалдьыттан ыйытыахпыт. Бастакы ыалдьыппын номнуо билиһиннэрэбин. Ол курдук биһиэхэ Олоҥхо театрыттан ыалдьыттаахпыт Павел Афанасьевич биһиэхэ кэллэ. Саха Республикатын култууратын туйгуна, Олоҥхо театрын артыыһа уонна режиссера. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин уонна бу күн бэҕэһээ Дьулуруйар Ньургун Боотур опера үһүс күнэ дии, бүтэһик күнэ буолар. Быһылга бүтэһик күнэ. Аха, быһылга. Онто тута вопрос кэлэр сылга өссө көрүөхпүт то. Кэлэр сылга аныскы ый хүрбэтин эргин диэтилэр буола 2 күн туруохтаах. Ол кэнниттэн хаас эмиэ март ыйга эмиэ баар курдук диэн эттилэр. Бэт эбит. Бу дьон кэлиитин көрүүтүнэн аахтахха, да, бу үс күн холобура толору зал тилэри киһи дьон эргэ үрдээн үлээтэ быһыылаах холобура Ата уонна били дьон эрдэттэн иһиттэҕэ дии ол холобура Питер Мариинскайыгар выступайдаабыппыт Большой театр новой сценатыгар выступайдаабыппыт ол иһин дьон эргэ били күүтүүлээх тэрээһин күүтүүлээх спектакль буолла дии. Оннук ээ. Олус элбэх киһи хатаан көрбөтөх буолуохтаах. Ол иһин хата бу кинилэри үөрдэ таарыйа дии. Кэлэр ыйга сүрбэһит чыгыларга. Хүрбэ эркин 2 күн туруохтаах. Чэбэт эбит. Сөп. Аны дьэ бу Олоҥхо театра бу сыллааҕы чэ туох түмүктэрдээҕи араас катаһыаха түмэ бастыҥнары бэлиэтээһин иһин буолан ааспыта буолуо. Оттон хыл түмүгүнэн ылан эттэххэ оттон хайыҥҥыттан ааҕыахха дии холобура олоҥхо саҥа сезонтан диэххэ да олоҥхо ыһыаҕын тэрээһинин булбута Үөһээ Бүлүүгэ холобура онно хардааччы спектакль көстүбүтэ олоҥхо ыһыаҕын тэрээһинигэр эмиэ түһүлгэ үлэтигэр эмиэ олоҥхо театр үлэлиир онтон бу уопсайынан ылан эттэххэ Үрдээх элбэх тэрээһиннэр буоллулар, холобура научнай да өттүнэн биирдиилээн олоҥхо ити Василина Баланова толоруулара, Настя Алексеева толоруулара намынан иҥин сылдьан бустуойдаабыт. Онтон декаданан ылан эттэххэ онно эмиэ үрдээх уонча хонук устата тохтолуох тэрээһиннэр Россия моя историяҕа булбута. Декада открытиета, онно выставка иҥин тэрээһинэ буолбута. Холобура, биир выставканы биир залыгар тыһыынчаттан тахса киһи ырытта диэн буолбута. Аҥардас билиэтинэн эрэ. Ол декадаҕа ыҥырыллыбыт дьону аахсыбакка эрэ. Онтон Мэҥкэр Гаврил Менкаров кукольный спектакль туруорбута. Бу как раз ити туох Ньургун Боотур репетицияларын хаана онно туруорбута. Быыс булан, быыс хайаҕас булан үспэйдээн туруора охсубута. Детсадтарынан эҥин сылдьыбыта. Аҕыйах хонук иһигэр үрдээх элбэх күҥҥэ иккилии үстүү иҥин спектакль көрдөрөллөр этэ. Дьэ онтон бу туохпут Ньургун Боотурга кыттаһаммыта Олоҥхо театрыгар. Иннэ билиэтээн этиэххэ хөп холобура опера булла дии. Онно бу Андрей Саввич бу олоҥхо тыынын киллэрбитэ эмиэ биир хонун көстүү курдук буолар. Холобура, анараа били хоҕуруу Питер, Москва өттүгэр били көрөөччүлэрин ылан эттэххэ да, холобура, кинилэр опера диэн кэтэһэллэр ба дии. Ото оператын опера булла дии. Онно бу хаҥа тыын атын туох атын эйгэ олоҥхо киирбитэ кинилэргэ ураты көстүү буолар булла дии. Онон маннык толкуйдаан көрдөххө үрдээх интэриэһинэй идея. Биир улахан ситиһии буолаа дии кичигити. Онтон кычык аны биирдиилээн бардахха, артыыстарынан бардахха, ыччакка олоҥхону тириэрдии, тархатыы эмиэ күүстээхтик барда дии. Буо туртаата биһиги компаниятыр олоҥхо баата олуон ааспыта онно эһиги үлэһиккит, артыыскыт Настя Алексеева эмиэ Ити олоҥхону тарҕатыы туһунан эттэххэ, ити Настя Алексеева өйдөөх элбэх тэрээһиҥҥэ сылдьар, Василина Баланова эмиэ биирдиилээн традиционнай толоруу курдук буолар буолла дии. Настя Алексеева туһунан эттэххэ, быйыл үрдээх элбэх ситиһиилэрдээх, кэлиитэ барыыта элбэх, айана ырыыта. Манна даҕанан эттэххэ кини быһылга туйгун лучший артист диэн Киниэхэ бэйэбит үлэбитигэр иҥэрилиннэ диye. Оттон үлэлиир киһи үлэтин түмүгэ көстөр буллаа дии. Вот. Курдук. Аты түгэнин туһунан кичик Настя Алексееваны эҕэрдэлиэххэ. Онтон бу маннык эр киһиэхэ кэрэ аҥарга диэн арахсыбат да итини номинация? Быйыл кыайан туттарыллыбакка хаалла. Онтон бу кэмин этиэхпит, ото билин пока секрет диэххэ. Сөп. Олен кыайан туттарыллыбакка хаалбыта. Олен бу өрөбүллэр кэнниттэн маҥнайгы мунньахха общий сборга да онно туттарыллыахтаах. Кэмин билиэххит. Сөп. Бу иннинэ куруук эмиэ Олоҥхо театрын артыыстарын манна студиябытыгар ыҥырааччыбыт уонна үгэскэ кубултан диэххэ да бэйэм тускунан кэпсиэххин сөп бу аан бастаан хаһан эйиэхэ бу олоҥхоҕо интэриэс үөскээбитэй уонна хайдах дьүрэлии кэлбиккиний? Оттон бэйэм тускунан эттэхпинэ мин Верхоянскай улуугар Балаах Эленитигэр төрөөбүтүм. Артыыс буолбутум туһунан кэпсээтэххэ быйыл бүппэтэ ол ити кэпсээн. Ол туһунан кэпсээн. 2008 сыллаахха туохха АГИКка үөрэнэ киирбитим АГИИга. Онтон биир сыл армия улууспалаан баран Олоҥхо театрыгар киирбитим. Ол курдук күн бүгүн үлэлииллэбин. Маҥнай оттон артыыс быһыытынан үлэлээбитим. Онтон былырыыҥҥыттан режиссер идэтигэр холоно үөрэнэ сылдьабын. Мэҥкээрэптиин буолан. Онон режиссер быһыытынан ханнык туруоруулары дьэ көрүөххэ сөбүй эйинин? Мин туруорум пока туохха көстүбүтэ бу сайын олоҥхо ыһыаҕар уруһаҕа моҕол уруһаҕа хардааччы бэргэн диэн. Билигин манна пока көрөөччүгэ тахса илик. Хас хас игин көрдөрбүт киһи Мэҥкээрэп этиэттим дии. Эдде артыыс быһыытынан үлэлииһилэн алабыл күн турарбыта, онтон бу быйыл режиссер тугар көһөн баран, дуонагар көһөн баран бу кукольнайга оҕолорго бэйэтигэр хаҥа хүүрээн аарынан кукольный спектакль. Дэ харках. Онтон кэлэр үлэлэр туһунан эттэххэ, отон былаан биллэн турар элбэх, баҕаһана элбэх, былааннар да элбэхтэр, баҕаһанаан элбэх, это көстөн иһиэҕэ. Бу көрөөччүбүт ыйыппыт олунньу ыйга буолуо дуо диэбит операны уонна сыаната хайдаҕый төһөнүй диэбит. Сыанатын оттон бу диэн анаан билбэппит. Үс мөһөхтөн тыһыынча саҕаланар да? Үс мөһөхтөн тыһыынчаҕалыы быһыылаах. Тэрийээччи буолбатаҕын быһыытынан Баҕар аны сыыһа тэҥкэ. Олунньуга кулун тутарга диэтиҥ дии. Араскада көрөөччү били улуустан киирээри сылдьар быһалаа олунньу ыйга былааннанар быһалаа. Икки күн турар диэн. Диэн этэ. Онтон спектакль бэйэтин тугун маннык оннун Иһин биир испиктээкил эмиэ киһи курдук улаа дии. Холобура төһөннөн элбэхтэ оонньонор, хоччонон били кини хитэн иһэр буол. Онон төһөннөн били прокатывайсы гынар, төһөннөн оонньонор, хоччоннон оннун булан иһэр. Аны маннык ылан эттэхэ, оонньоммот спектакль уопсайынан театр олоҕуттан ылан эттэхэ да, оонньоммот спектакль уже маннык кэхтиигэ барар. Ол иһин ханнык баҕар спектакль сотору-сотору оонньонуохтаах. Сөп. Аха, онуттан кэлэн ыалдьыттаабыккар махтаныах баҕарабын. Бүгүн биһиэхэ Павел Афанасьевич Колесов ыалдьыттаата. Олоҥхо театрын артыыһа уонна режиссера. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан күнүн хэтиилээхтик астын. Туох баар санааҕын бартын бүгүн хассын хэтиһэр. Оннуттан саҥа сылы саҥа сыллардаах көстөргөр баҕарабын. Көрсүөххэ диэри ыалдьыттаабыккар махтал. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Хас бэнидиэнньик аайы эйгэ биэриигэ суут-сокуон, үп-харчы туһунан үгүс туһалааҕы билиэххит. Быраапкын бил, тутус, туһан уонна харчыгын халыҥатарга, үпкүн үксэтэргэ үгүс туһалаах сүбэлэри иһит. Күндү көрөөччүлэрбит, хас вторник ахсын үөрэххэ билиигэ угуйар, үлэҕэ идэҕэ сирдиир эйгэ биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон эйгэ биэрии сэрэдэ күннээҕи таһаарытыгар доруобуйаҕын көрүн, эккин-хааҥҥын эрчий, бөҕө туруктаах буол. Чэппиэр күн эйгэҕэ Дьиэ кэргэн күнэ. Олоххо ураты көрүүлээх, интэриэстээх. Сылаас, истиҥ сыһыаннаах ыал туһунан кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Долгуйа күүтэбит доҕоттор. Күндү көрөөччүлэрбит хас бээтинсэ ахсын кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан таһаарыыны көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биэрибитин салгыы ыытабыт. Эһиэхэ анаан икки сылдьыппын билиһиннэриэх баҕарабын. Ол курдук Иэн сүр биһиэхэ кэллэ худуоһунньук уонна архитектура эйгэтин дизайнера буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Карина. Кэлэн иһэн саҥа дьылын эҕэрдэлиибин. Онотон хайдах дьэ сыл ааһан эрэри эйиэхэ бу худуоһунньук киһиэхэ? Тун бу сылым Үчүгэй ситиһиилэрдээх Москваҕа Муома музейга выставка туруорбуппут. Ол улахан ситиһиибит буолар. Уонна бэйэм сайдыыбар эмиэ олук буоллаҕа дии. Москваҕа кыттыбыт улахан эйгэҕэ таҕыстахпытчы. Ол иһин ону үтүөтүк саныыбын. Бэйэбэр бэйэбэр маны киэҥ айгаҕа саха худуоһунньуктара тахсыахтарын сөбөбүттэн киһи үөрэр. Онно онтон бэйэм тус олохпор оҕолорум этэҥҥэ улаатан эрэллэр. Вот кырам туох уһуйааҥҥа барбыта эмиэ улахан үөрүү булла дии. Аха. Ийэ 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 киһи быһыытынан эмиэ үчүгэй этэҥҥэ улаханнык туох диэн дыгыдьыбата курдук. Үтүү ди главное оттон ол ди. Аны көр эн худуһунньук буолан тураҥын дьэ бу мин көрдөхпүнэ хаамай бу хыл эйиэхэ дьэ били тахсыыны эбэтэр тахсаргар олук биэрбит сыл буолла баһылаахта. Аха, то оннук курдук. Китыһынча хүбэ биир сыллааххыттан били айар кут диэн улахан холбоһук тэриллэ сылдьыбыта. Ол онно онтон хаҕалаан били хадара хардыы-хардыы оҥоһуллан иһэр. Вот. Онно бу Аһаа, тон эмиэ хардыы бу кэлэр сыл өссө итиилээх буолуо диэн тэринэбит. Хэп уонна эн бу хотурдааҕыта һөҕүҥ чэрчитинэн билим үчүгэй композиция туруорбутун диye выставкаҕа ол ол туһунан кэпсиһиччикпит биһиги манна ханаалбытыгар дьэ хайдах кытыннын туох ханаалар кэллэрий бу кэнниттэн Дьэ бу күн түмүктэннэ. Ээ бүгүн диэ. Түмүктэннэ. Тон дьон сэргэ сэҥээрбит, арый атын аныгылыы көрүү буолан хадара дьон ылынар быһылаах. Онон биһи били тэрийээччилэр да үөрбүттэр, биһи бу худуоһунньуктар эмиэ үөрдүбүт. Саха тылын сэҥээрээччи маннык иэйии буоларыгар хадара ылыналлар эбит. Ол иһин иккис выставка хайаан да буолуо диэтилэр. Онон кэтэһэбит эмиэ долгуйа. Эмиэ уже толкуйдар бааллар. Ханнык туох айымньы оҥорорго. Санатар буоллахха били Саха сирин култуурата диэн түмсүү бар дии. Бу манна бар кыргыттар һөҕүҥ диэн саха дорҕооно хүппэтин туһугар үлэлиир кыргыттар үлэлииллэр. Ону били маннык че аҥардас тыл эрэ үөрэхтээх кыһаллыахтаах диэн буолбакка, манна бу худуоһунньуктар эмиэ күргүөмүнэн түһэн сахалыы дорҕоон Дьоҥҥо сэргэҕэ маннык тугунан тиэрдэллэр бұл айымньынан тиэрдэллэр. Ол эмиэ наһаа туһалаах. Наһаа үчүгэй көрүөххэ үчүгэй кэрэ выставка этэ. Онтон өссө эн билигин эйиэхэ бу ыйди сылы түмүктүүр ый айар үлэҕэр төһө маннык таһаарыылаах буоларый эбэтэр төттөрүнэн манна били уоскуйар, налыйар кэм хайдах? Ахсынньы ый мин наһаа былааны ген оччо хайаабаппын былааннаабат киһибин. Ол иһин туох баар үтүө тура маннык үчүгэй туохтары түгэннэри мүччү туппакка бэйэбэр маны өйбөр хаалларабын. Онно кэлэр сылбар онтукпун маннык үксэтэр курдук хатара санааҕа киирэбин. Ахсынньым ыйым холобур бу өһөҕүн быстапка наһаа үчүгэй этэ. Бары кэрэхсээммит олох хатара туох баай нууччалыы тахта воодушевление. Өрө көтөҕүллүү. Өрө көтөҕүллүү бөҕөтө. Ол кэлэр сыл эмиэттэн үөрэ-көтө көрсөрбүт. Эн били боростой, боростой диэн буола да, классическай кистэнэн буолбакка, бэйэн билэ тыыҥҥын, тигэн биэрээһини, өссө биитин били кистээн туһаҕа таһаарыы диэннэн туһанаҕын дии. Кырдык кэпсиэххин сөп, эн хайдах үлэлииргин? Бастаан мин саҕалыырым 2019 сылтан саҕалаабытым, именно вот переработка кассовых чеков диэн. Ол иннинэ тым простой кумааҕыга генер уһуйту буллаам дьи. Ону хатара кини миэхэ иэйиини биэрбэт, хатара сылаас тыына хоох курдук кумааҕым. Маҕаһында атыллаһылы кумааҕы дьи. Чегы мунньар этин? Чегы мунньабын. Доҕотторум эмиэ мунньаллар. Хараххын аалар этэ ону. Турар ону иһин били интернет куйаар ситиминэн көрдөххө переработка темата хайдан иһэр. Биһиэхэ хаҥа кэлэн эрэр буллаажы. Билин тый хатаҕына боруолаан көрүөххэ баар эбит тузен хананным. Боруолаатым, наһаа үчүгдүк табылынна. Бастаан маннык кумааҕы курдук илиис чараас буолбута. Ол онно уже тугу түһэрбитим тушь перо хара чернилинэн уруһуйдаабытым. Мен баадык ылынар ол кумааҕым. Онтон онно хөп буолбакка туохха били объемҥа көстүм. Скульптура курдук кутан оҥорооһуҥҥа. Билигин ол онуттан үөрэтэ сылдьабын. Дальше туох көстөр. Оннук ээ. Ити чек быраҕыллан төһө өр эмиэ хири Кини туохтаах дьаат таһарар куһаан туохтаах. Халгыны биэрэр цинк диэн дьаат ол иһин билим перчаткалаах, эн туохтаах үлэлии сатыыбын. Ол ата доҕотторгуттан еген араас кыта чектер бардын көрдөдөөн боло. Бары маннык шефата халапаҥҥа мунньа-мунньа биэрэллэр. Кэнники итинник хамсааһын даҕаны тэрийиэх хүн хөпөбүтте республика олохтоохторо барыта бүттүүнүн мунньаллар, барагыктарын оннутугар эйиэхэ берелер эн араас хартыына, айымньы бөҕөтүн. О, так туох паай кыракый халапаантан элбэх паа тахсар. Ол иһин холобур элбэх пааны муһан бара хыппаппын хатаан. Ол иһин кыра-кыра ылабын. Сөп. Доҕотторбутугар көрөөччүлэрбитигэр ханатыахха биһиги эйгэ биэриигэ диэн сөрү кытта кэпсэтэ олоробут. Билигин кылгас тохтобул кэлиэҕэ, ол кэнниттэн кини кытта кэпсэтиибитин салгыахпыт. 894 219 22 диэн биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон интэриэһиргиир тыылаах буоллаххытына ыйытыаххытын сөп. Билигин тохтобул. Биэрибитин салгыы ыытабыт. Манна миэхэ студияҕа Ян Сүр кэлэн олорор. Кини худуоһунньук уонна архитектура эйгэтин дизайнера буолар. Бастаан эн маҥнайгы быыстапкан туһунан кэпсэтиэххэ. Маҥнайгы быыстапка олус интэриэһинэйдик ааспыта. Тоҕо диэтэххэ, бастакы холонун буллаажы киты дьон бес сыллаах тератта дии, хэтте ыланраат терономно. Онно чэ ханна хатамнык быыстапка оҥорбут киһи диэн баҕа санаа баар этэ. Онтон били фотосессияларга иһин кыттар этибит сөп. Онно мин бутафор курдук үлэлиир этим. Онно туохха католическая церковь бар дии. Курашова ол онно давай церковь иһигэр түһэриэххэ диэн туох киирбитэ идея. Ону тиийдибит, ону тугу кытта папаны кытта билистибит, Мариан диэн. Ону хатар үчүгэй баа киһи, ону кэпсээбитим бэйэм баҕа санаабын. Оттон манна оҥоруохха ин диэн туох биэрдэн, аа тыл түһэрдэн. Хайыы диэн чэһэп диэн буолла. Дьон ол түбүгүрүүтэ буолла, күһүн булбута. Биһи ол сайынтан буллаҕа дии. Кэпсэтэммит ол католическая церковка выставка маралынна. Эмиэ били выставочный зал игин ботах буллаа дии. Атын баҕай эйгэлээх сир. Ол иһин туох баайда дьон өргө бэйэтэ кэлбитэ. Ол кэннэ уже ну иккитэ иһин уже выставка атын дьоннор ыыппыттара. Холобур оннор вот. Интириһинэй, интириһинэйдик ааспыт эбитти. Онтон бастакы выставка кэнниттэн хаһан баҕарар иккис выставка кэлэрдэ, ну хаһан дьэ турараары сылдьаҕыный? Иккис выставка миэнэ туохха ааспыта, Майаҕа буолбута. Хаан этэй Китинчон тоҕуска баалаах. Онно уже туохтарым, чектарым бааллар. Бастакы туохпар чектар хохтор кумааҕа этэ, маҕаһын кумааҕата. Онно уже чектар турбуттара. Эме бэйэм дойдубар ол Майаҕа буолбута. Дьон дьон хэргээбитэ, эмиэ атын баҕайы уруһуйдар туох эрэ дьикти этэ. Онтон Атын баҕа диэн этиэ туох буоллаа киһини толкуйдатар, философскай олус өйдөбүллээх буолан сөп буоллаҕа диэн. Бэйэм көрүүм иһин ба. Бэйэҥ көрүүгүн баҕар ким эрэ атыннык өссө хитэрэн бэйэтэ хайдах өйдүүрүнэн ылыныан сөп дии. Хаама эмиэ санаабар хартыына күүһэ абылаҥа онно хатар дии саныыбын били киһи бэйэтэ бэйэтин туругар киирэн атыннык ылыныан сөп. Сөп. Онтон дьэ туох былааннардааххыный? Манна эмиэ ыалдьыттарбыттан туох былааннааххыный? Кэлэр сылга, кэлэр сылтан тугу күүтэҕиний диэн ыйыталар. Кэлэргэ үһүс быыстапкабын оҥоруохпун баҕарабын. Улахан бааҥҥа киирэр баҕа санаа быһыытынан. Улахан кыыһым оҕом оскуолаҕа киирэр, ол түбүгүрүүтэ буоларбы. Онно бэлэмнэниэхпит. Туонна кыра-кыралаан үлэбин оҥоро сылдьабын ба, бэйэм айар үлэбин. Чэм, э манна көрөөччүбүт арба ыйыппыт Йэн сүр диэн туох диэн суолталаах аатай диэн. Мин бэйэм аатым Күннэй диэн, эбэм биэрбит аата. Онтон ол 2015 сыллаахха именно бу айар үлэбин худуоһунньук быһыытынан хаалырбар чайник айар аат наада диэн турум өр баа токкуйга түспүтүм. Күннэй диэн холобур иэн, иэн кэнниттэн иэн, сур диэн холобур суруйар. Худуоһунньуктар пишет, картину пишет диэн ди худуоһунньук хуруйар, ол иһин сур. Мин хуруйабын, хартыына хуруйар киһибин диэн ол талаах. Сөп, сен көрөөччүбүт эмиэтин эппет улла буолаах диэххэ. Сөп, чэ миэхэ кэлэн манна студия кэлэн ыалдьытаабыккын баҕарабын. Наһаа үчүгэй сыл түмүктэннэ дии хитиһилээх, оннуттан хитиһилээх эмиэ сыл буоларын баҕарабын. Үһүс выставкаҕын кэлэн манна кэпсии олорорун буолуо батару. Сөп, оннуттан кэлэн ыалдьытаабыккар махтал, кэсиэххэ диэри. Ити курдук билигин биһиги Йөн сири кытта билистибит. Кини атын худуоһунньуктартан били уратыта диэн чек тары мунньан, ол ону холустаҕа били уларытан эбэтэр бэйэтэ туспа кутан дии айымньы оҥорон таһаарар. Ити курдук экологическай хамсааһын бара турара ханыырга, көрөргө астык. Ол курдук билигин салгыы аны хаалыгынан хаамар стимул диэн ааттаах кулууп бу туртааҕыта Чочур Мурааҥҥа үөһэ дабайан тахсан харыйаны экологическай оонньууларынан киргэппиттэр. Көрүөххэ. Картовое фото сделай. Вон до вышки, до елочки доходите. Не сдавайтесь. Просьба не отставать и не идти всем Лучше, в одну лучше линеечку. совсем медленно ходите. Да, и расстояние, чтобы было между собой одинаковое. Последний. Биривитин салгыы ыытабыт кэлэр сыл 2023 сыл үлэ сылынан биллэриллибитэ. Ол иһин бу манан сиэттэрэн биһиги студиябытыгар 94 сылтан ди мин төрүөхпүттэн биир үлэҕэ үлэлээбит хамнаабыт киһини ыҥырдым. Ол курдук Матрена Андреевна Ноговицына үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын ыччатын политикатын туйгуна. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнү. Кэлэн иһэ саҥа дьылын эҕэрдэлиибин. Махтал эһигини эмиэ эҕэрдэлиибит. Бэйэн тускунан кэпсиэххин сөп хантан төрүттээххин уонна ханнык идэни ылаҥҥын дьэ бу 94 сылтан үлэлээбиккиний ханна? Мин үөдьээҥи дугалаах тендеримтэн төрүттээхпин. Аҕам өттүнэн, ийэм өттүнэн эдьигээн Лена эбэддүгэр турар эдьигээт бөһүөлэгиттэн тардыылаах ийэм. Уонна оҕо сааһым барыта туохха бэйэм төрөөбүт дойдубар аспыта, эдэр сааһым эмиэ. Онтон бу 1994 сылаахха долгуйар Дьокуускай куоракка кэлэн Туймаада эбэ хочотун биир саамай эдэр ыччат уйата биһигэ таптал, үөрүү, дьол миэстэтигэр Сэргэлээххэ уон сэттис уопсайга коменданынан, сэбиэссэйинэн үлэҕэ киирбитим. Ол күнтэн ыла Сэргэлээхпин университеты кытта сыамата олоруйбаккабын үлэлии-хамныы сылдьабын. Биллэн турар, бу дьоллоох киһи үлэлиир үлэтэ. эбэтэ. Тоҕо диэтэххитинэ бэйэттэ сынаҥын. Уопсай иһигэр 500-тэн тахса оҕолор бу республика араас муннуктартан кэлбит оҕо, араас дьиэ кэргэҥҥэ иитиллибит оҕолор. Кинилэр бары олоххо кэлэни тугу эрэ үчүгэйи күүтэр дьон буллахтара. Кинилэри кытта үлэлиэттэн алтыһартан киһи дууһата эрэ үөрэр уонна өрүү бэйэҕин эдэр курдук сананаҕын. Мин онтон киэн туттабын, үөрэбин. Бу бэрэ ааҕан көрдөххө элбэх 28 28 сыл буолла дин амно. Бу тухары комендант халаяччы быһыытынан буоллаҕа дии. Манна коллективпин кэпсиэхтэн сөп бу сыллар устата тарааһына коллективы кытта үлэлээтэҕин дьэ. Бу аан бастакы үлэҕэ киирэрбэр студгородок директорынан Еремей Гаврильевич Исаков диэн этэ. Киниэхэ махталым муҥура суох. Ол кэнтэн Юрий Никитич Босиков үлэлээбитэ. Ол кэнтэн Дарбасов Ян Пантелеймонович үлэлээбитэ, Солопов Дмитрий Валерьевич үлэлээбитэ, Самаев Петр Витальевич министр туох гына ыччат министрэ. Кстати, министр биэс сылын быһа мен уоса бөллээн үлэһит дипломнаах үлэһит буолбут ону киэн туттабын. Уонна билигин билиҥҥи кэмҥэ үлэлии олорор Павлов Степан Ильич эмиэ 17 выпускнига киэн туттабын оҕолорбунан. Уонна үлэлиир коллективпит биһиги дежурнай демонстратордар диэн бааллар. Уонна алта сэттэ киһилээх педагог организатордаахпыт. Бу үлэлээбитим тухары билэн турар үчүгэй коллективка үлэлээммин үлэбит таһаарыылаах. Уонна быйылгы дьылга биһиги хаама үөрүүбүт, уоссайбыт үлэҕэ киирбитин 45 сылым бэлиэтээбиппит. Ол быһыытынан биһиги хаас улахан концерт туруорбуппут, отчетнай концерттен. Уонна бу күһүн Нам нэһилиэгэр баран гастроллаан кэлбиппит. Студсоветын председателинэн Чурапчыттан тардыылаах уол Ян үлэлиир, Тарабукин Ян. Аны педагог-организаторым быйыл бэһис курс исторический факультет 0,5 үлэлиир буллаҕа Тимур Тимур Пилипов диэн исторический факультет. Ону тэҥэ устут советтарым оҕолоро бары араас улусаттан кэлбит оҕолор активнайдара, олоххо тардыһыылара күүһэ, үөрэхтээх, үчүгэй дьон булуохтара диэн эрэнэбин. Ол тибарта күүс көмө буолан биһиги үлэбит таһаарыылаах. Аны 94 сылтан кэлин хаска ылыахха сөп. 98 сылтан ыла 92 2004 сылга да биирдэ даҕаны атын уопсайдарга күрэхпитин биэрбэххэ бит спартакиада бастыыр этибит. Онто кэлиннэр оҕолорум бары ырыаһыт тойуксут буоллар буолар. Аны биир киэн туттарым диэн бу республика араас муннуктарыгар Мииринэттэн аҕалаан улус-улус аайы барыта уонна тискэ олорон ааспыт дьон үлэһит, үлэлии-хамныы айа тутаһыылар. Ол курдук аҥардас быйылгы дьылга мин үөрэн үөрдүм холобур Любовь Борисова ити бэйини бүтэрбит кыс уонна тискэ олорбута студент эрдэҕиттэн эмиэ сценарий суруйбута. Билигин аҕай ыалдьыттаабыт Павел Колесов. Ити эмиэ уһа тискэ олорбут. Бу не олорбут күннэ эмиэ уонна тискэ олорон ааспыта. Агитилар эмиэ оннук кыратык олорон ааспыттар. Ол иһин киэн туттабын эрэ оҕолорбунан үөрэбин эрэ. Дьол чахчы дьоллоох киһи студгородокка уоссайга коменданный дэбит диэн, эбисэдди дэбит диэн киэн тутта этиэхпин сөп. Ити баар дебили маннык буолааччы биһиги мен үөрэнэрбит саҕана туохха бартыгар бастакы миэстэни ылар активнай 17 корпус буолааччы. К 17 диэн ырааһынай оннооҕор били КВН хамаандата кытта бар буолаабыта ди. Эмиэ олох кыайыы өрөгөйүн бөҕөтүн дьэкинер ылааччылар. Арааһынай кирип кыдьык туох баар хамсааһын барыта бу манна кыдьык буолар эбитти. Сөп. Онтон бу 500 диэн кыдьык олох анаатах эттэххэ дааны дөбөҥ диэ. Сыһылай чугуна эн республика киһитин барын бу кэнники билэр буолуоххун сөп буоллаа дии. Билэбит оннук син хибээспитин төрбөппүт, бириэмэ бириэмэ иһин биир булсабыт, кэпсэтэбит. Уонна били хир кырагас була. Куоракка театрга һырыт, киноҕа һырыт, ханна һырыт, эбэһэт көрсөҕүн, оҕолоруҥ улааппыттар, дьоһун дьон булбуттар, ону көрөн үөрэҕин. Араас кыта дорооболоһоргуттан иин хола булбатым болуонна. Кэпсэтэргиттэн. Үөрэмин эрэ оннук дорооболу ки, онтон үөрэр эрэ ки. Били оҕо хаамай туох кэмэ дии саныбын. Били төрөппүттэригэр дии бэйэтин дьонугар хаамай наадыйар кэмэ буллаҕа дии холобура бу 11 кылааһы бүтэрэн кини улахан олоххо үктэнэригэр кэлэр. Уну уопсайын Этэбин ол иһин этим хаддар оскуола кэнниттэн кэлбит оҕолор били дьыссаата оҕото буолбатах начальник класс орто үөрэх буолбатах кинилэр хаҥа улаатан эрэр олоххо тугу эрэ сырдыгы кэлэн үтүөн көрө кэмнэригэр биһи баар буолуохтун хайдах хатыырбытын аны хас биирдии оҕо дьиэ кэргэн атын булар ким эрэ мөҕөн ким эрэ таптаан ким эрэ манньалаан итиллибит оҕо буллахтар оны хас биирдилэрин кытта атыннык даже дорооболоһоргор атын тугунан кэпсэтээн интонациянан Хорохторго бычаанны бигинэн дорообо диэх күнүк. Үстэ остук дорооболуох күнүк. Барыта араас араас. Оннук ээ. Саамай били уйан да кэмнэригэр диэх көһөп буоллаҕа дии эһиги били. Оскуола кэнтэн кэлэнне дьэ бастакы таптал, он ник туох ыал буолбут дьоннорум оҕолорум элбэхтэр холобур билин үөрэбин хайаабыт оҕолорум уже. Хос сиэннэрбин көрөн эрэбин диэбит курдук. Урукку оҕолорум оҕолоро кэлиннэр үөрэнэн студент буоланнар, ыал буоланнар. Ити баар дьэ. Онтон бу 28 сыл устата диэххэ дии, эйиэхэ хаһан даҕаны били санааҕар игин өссө бэйэбин атын үлэҕэ холунан көрөрүм дуу, эбэтэр атын хайысхаҕа бара сылдьарым дуу, инньэ курдук санаа күлүм гымматаҕа да эйиэхэ. Ылматам то диэн мин эдэр сааһым комсомол, партия, бырстыын быртыдаспытым. Комсомол пионерка, октябренок пионеркабын, комсомолкабын, онто өссө коммунистпын. Чисто барыта итинник хадыр олох манныгар чимер олоро үөрэммит субботниктар, агитбригадалар бар чисто барыта оннук ааспыттар. Ол иһин ханнары мон чуҥкуйабын ээ опускаан ырыттахпына ороҕорор буоллахпына. Холобур, общениеҕа иһин бир киһи наада диэр эбит. Кыайан чуҥку олорор кыаҕым билиҥҥитэ. Һэп уонна туох тибили саамай халайар диэн эмиэ ыарахана. Аны эмиэ онно эмиэ били үөрүйэх наада, онно эмиэ хорох дьоҥҥо талаан да наада. Онуттан эн Отун ол айылҕан бэриллибит талааны буолуо эдэрдэхпитин оҕойдохпутун аар ардыгар дьиэбэрим оҕоллааччыбын харыксаҥҥын диэн. Привычка просто ини гыныгар, маны гыныгар ол иде халаан хаалбыт. Онто оҕолор кытта наһаа ол кэпсэтии. Үчүгэй. Санатыахха дии бу корпуска билигин ханнык факультеттар, ханнык институттар олороллоруй? Традиция быытынан хаалбытынан били биология факультет, институт естественного баалар уонна исторический факультет 2012 сылтан көһөн кэлбиттэрэ. Ол набиэхэ бастакы кыһыллар бар ИТФ, ГРП, ГП, ПТИ, ПИ барта ол пятын кэлэ да кэлэн олор халлыбыттара. Оттон аан бастаан үлэҕэ киирэр, оказывается, омук тылын факультета киирбит эбит. Уонна ИТП, уонна тыа хаһаайыстыбатын факультета, уонна БГПлар олорбуттар. Ол хеттон хетталлаах арылыытыгар. Ити бар дии, били маннык буолааччынар, иен БГФлар, иеннэр дии билиҥҥинэн кинилэр уопсайдара буолааччыны. Хороҕор ханнык эрэ уопсайга ремонт иин буолар буоллаҕына, эн эмиэ атын көһүү дьэ буолааччы. Да, оннук бити буолааччы ди уонна сөб били аан бастаан Ленскийгэ барбытыгар уопсайдыттан били көһөрөн хайабыттара дьоннор олордубуттара гин пропалын. Оннук тоннук булан иһин билмэн улар иһэллэри үчүгэй нормально. Ки оҕолору кытта үчүгэй баатык кэпсэтэр. Мин холобур оҕолоттон туора үчүгэй күүтэбин, уонна эбээтэрин эбин үчүгэй буолуохтара диэммин. Холобур бэйэ үөрөм или баһарниктар баһаччылар күннэрэ диэн буолбута дии. Ол онно биир уолум урукку студсоветтаабыт уолум Калыдов Миша диэн уолум отличник буолбут пожарная служба киэн онно мактан хоруйбутун киһи ааҕан бараммын үөрүм өлөстүм. Итинник. Ол инки оҕолоттон эбээт үчүгэй кэлэн күүтэ. Сөп, онтон кыдьык баһаам элбэх устудьуон хараҕын эн хараҕын далыгар олорон, ыал буолан, дии үөрэх идэ ылан көттөхтөрө дии. Онтон били маннык көрсүһүүлэр игин буолааччылар дуо? Уу көрсүһүүлэр биэхэ буолаллар. Үгэскэ кубулуйбут баара булар аската. Үгэскэ кубулуйбут көрсүһүүлэр бааллар олор. Көрсүһүүлэргэ ыҥыттыыбыт, кэлэн көрсөллөр, мероприятиялар бүтэригин эбээтин ыҥыттыыбыт, үлэ дьоно ололоро уох буллахтара дии. Ол да булар эбэһэт бириэмэтин булан ыҥырабыт, көрсөбүт, кэпсэтэбит. Хэп онтон кэнники били хас сыл ахсын уопсай били нус параана диэххэ дуу тупсартан тупсан испитэ. Аан бастаан холобура били биһиги бүтэрэрбит саҕана микроволновкалар кытта баар буолбуттар Араас ката билигин эмиэттэн ханнык уларыйыылар. Уосай бар бытовой техникам барыта бары ба. Алданнаана оҕолорбут бэйэлэрэ кыттыһаннар оҥороллор. Ити проблема буолбатах. Уосайдарын сөбүлүөхтэрин кинилэр 5 сылы бүтүөт сылы буолар этилэр, алта сылы буолар олор. Билем магистратураҕа киирэн баран Олен харыстыыллар, бэйэлэри барылыгар хаалар туох буллахтара ди. Олен үчүгэй. Уонна бу уонча сыл да, 15 сыл, чэ хүббэччэ диэххэ, хүббэччэ сыл анараа өттүтүгэр устудьуон уонна бу бүгүҥҥү устудьуон дьэ хайдах эбиттэрий эн көрүүгүнэ? Хүббэччэ сыл анараа өттүгэр Бириэмэ уларыйар, кэм уларыйар буллаа дии. Ону мана чэ били мен иттен студеннар елбек кудуэта буну үөрэхтэрэ кыһыналлар этэ, бэйэ били бараллар этэ, били Онтон билиҥҥи студеннар, конечно, уотун аһары өйдөөх дьон буллахтара. Туох өйүнэн чыста барытынан супер өйдөөх дьоннор аһары өйдөр хороор баппа буолар. Ити хомойорум диэн били тыһыддэригэр учуталлар эгин тиийбэттэр дии. Ити быраастар да тиийбэттэр. Вроде бы университет наһаа элбэх силии таһара дии. Мин интэн хомойом хаатар аҕай хыл баран үлэлииллэр эбит урут былыр булана урут булана били үс сыл эбэһэт бараҕын диэн барааччылар дии. Биһиэхэ оҕолор дэриэбинэҕэ киин сирдэттэн тиийээччилэр барахсаттан эппидэр оҕолор учуталлыы. Оннук ээ. Чэ, наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Киһи даҕаны били кэпсэтэ, ыйыта олоруох курдук, ону хомойуох иһин бириэмэбит кыратык ыгым. Кэлэн ылдьытаабыккар махтаныахпын баҕарабын. Кэлэр сыл эйиэхэ туох баар үтүөнү, кэрэни аҕаллын. Махта. Билигин кылгас тохтобул, онтон көрсүөхпүт. Спасибо. Биэрибитинэн салгыы ыытабыт. Биһиги аҕыс эфиргэ үлэлиибит 894 219 сүрбэкки 62 нүөмэргэ эһиги ыйытыыларгытын ыыта олоруоххутун сөп. Бүгүн манна биһиэхэ ыалдьыттаахпыт Ирина Саввина, Якутия с тобой штаб председателлэриттэн биирдэстэрэ, гражданская доблесть бэлиэ хаһаайына. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Кэлин саҥа дьылын эҕэрдэлиибин. Эһигини эмиэ. Быйылгы дьылбыт оттон биллэрин курдук мобилизация оттон тугунан хайдары түмүктэммит курдук туһаҕаламмыт балаҕан ыйта саҕаланыаҕыттан биһиги үлэбит хамнаспыт онун кытта сибээстээх. Билигин оттон бүтэһик бу нэдиэлэҕэ былааннаабыт былааммытын оттон иһин толорбут курдукпут. Оҕолорбутар иһин сөптөөх оҕус таҥас тиктибит. Оттон оҕолор оскуола оҕолоро эйигин кэлэн көрөн бараннарыттан үрдээн сөбүлээтилэр. Оттон ыалдьыттанар буолан эрэбит өссө бэйэбитигэр ити курдук. Онон оҕолор кэлэн үрдээн сөбүлүүллэр олох дьиҥнээх курдук маҕаһыын киинин курдук дии дьэһэллэр. Ол курдук оттон биһиэхэ оттон саха дьахталлара да буоллун олохтоох дьахталлар буолар нуучалардаахпыт даҕаны араас омук бар оттон упсайынан бэйэбит испитигэр оттон иһин саха сиригэр олорор омуктартан биирдиилээн представитель бар курдук от үрдээх эйэлээхтик үлэлии олоробут оттон бу ахсынньы чэ ортотугар чэ примерно курдук бу карантин буолан эбэлэр ыарытыйдылар иннинэн аччы ыарыттыбыт иннинэн была иннинэн били ааспыт сырыытааҕы манна биллэрии таһаарбыппыт программа үрдээн көмөлөспүтэ биһиэхэ дьоннор тахсыбыттара оройуоннар да тахсаллар конечно онтон төһүнүнэн былаана туохтар биирдилээн дьон тахсаллар биһиэхэ иистэнньэҥнэр наһаа наадалар уонна бэйэм эмиэ батсаап дьон абыралаах тэрилбитин эмиэ ыытан дьон ыҥырбыппар сонно тута кэлэннэр бу бүтэһик нэдиэлэбитигэр былааннаабыт былааммытын оҥоруохтаах туохпутун таҥаспытын тигэн бэлэмнээтибит барыта инньэнэн бүттэ быйылгы дьыллааҕы былааммыт туолла Аха били ааспыка кэлэҥҥин көдөрбүтүн дии. Ааспыта кэлэн көдөрбүтүм. Ити таҥастары тиктибит эһэ эмиэ оннук курдук. Тэбиллибитэ диэн буллана куртка билиннэ. Утепленный куртка, наһаа сылаас куртка диэн буолбатах. Ол да буоллар чэ туох курдук ветровка диэххэ сөп. Утепленный ветровка. Оннук эптибит, эбэн биэрдибит. Өссө эбии туох ассортимент киллэрэн биэрдэхпит чэ биир көрүҥү. Оннук курдук чэ үлэбит салҕанар. Онтон били өссө оскуолалары кытта үлэһэҕитти били аккыркалары игин оҕолор уруһуйдаан ыыталлар. Оҕолор уруһуйдаан Тэн хамсааһын буолары ну хайдах? Ол биһиэхэ холобура туохтар кэлэһэдьибиттэрэ. Ахсыс нүмердээх оскуола оҕолоро кэлэһэдьибиттэрэ маҥнайгы иккис класс оҕолоро туох да чаҕылхай бөҕө дьоннор. Кинилэр былаана носки брату диэн акция оҥороннор носки хомуйбуттар этэ. Ол онно буллаҕына бары уруһуй олох буолнай оҕо уруһуйдан ыыппыт этэ. Оскуола оҕолоро уруһуйдан ыыппыттар этэ. Сүрэх иһигэр сурук суруйан эрэнэбит, кыайыаххыт диэн ис хоһоонноох суруктар. Ол курдук булана аны туран буллана туох школа интернат туох адаптивнай школа интернат оҕолоро кэлэннэр өссө биһиэхэ кинилэр өссө туохта били туох саа уоһугар оттон автомат уоһугар били чехол тикпиттэр этэ уонна былаана маннык повязка халлааттарга опознавательный повязка тигэн аҕалбыттара инньэнэн буллан уонна буллана бирдилэн оскуолалар кружоктар ыыта тураллар оннук акция диэн буолбатах просто оҕолор бэйэлэрэ исистэриттэн баҕаран баҕаран туран ыталлар Сөп, онтон орто хастаахтары, устудьуоннары ылан көрүөххэ, манна эмиэ хамсааһыннар бара тураллара буолуо да? Оттон студеннарга хамсааһын бөҕө буолла. Кинилэр кэлэннэр штабка көмөлөһөллөр. Оттон Сүрүн волонтердар кинилэр. Волонтердар кинилэр, сүрүн күүстэр. Кинилэр дьиэххэ хөп. Кинилэр буланы көтөҕүүгэ сүгүүгэ үчүгэйдэр, конечно. Эдэр дьон быһыытынан. Оттон ити бытархайга, оторхойго били туох хомуйуута да буоллун, тигээһин да буоллун, туох оҕус, чуҥкук оҕус үлэ буллаа, хорох үлэлэр. Ол оннукка да кырдьаҕас дьоннор кем да кыайан холбат. Ону тэрийии чааһыгар. Тэрийии чааһыгар буллан оттон биһи биир ыарахан үлэ. Ити тэрийии чааһыгар оттон биһиэхэ буллана айылбыт оттон председатель. Оттон ииһи полностью мен бэйэм тохтур дьаһайабын. Оттон ити тугу буллана грустары таһаны оттон айыл дьуорга от оперативный штабы кытта правительствоны кытта сүбэлэһэннэр кинилэр ыталлар. Ото хомуйуутун буллана малы салы хомуйуутун оттон Анна Николаевна Ефимова тохтур дьаһайар. Эмиэ ол курдук үс салаанан үллэстэн баһадьар курдукпут үлэбитин. Онтон былаана тото волонтердор оҕолор студенттар игин наада буолары клич бырагыахха наада кинилэргэ үлэһит грустааһын наада буолла ханар илдьээһин аҕалааһын түргэн үлэ наада буоллаҕына студенттар конечно хаамай күстээх көмөлөһөөччүлэр кинилэр. Онтон орто хастаахтар игин араас кыта били массыынанан массыынанан тиэйэн игин да эми Тон массыынанан хин били баһарга курдук дьоннору улахан көрдьөйү уох правительство бэйэтин напрямую биэрэ турар. Массыына хэп онон түбөбүт улахан тукунныга ижибат. Транспортировкатын хаччылар. Ушуйда хаччылар. Оттон бири баһар кэмигэр буллаҕына наһаа элбэх сиринэн сүүрэр буолан техника төттө тиийбэт этэ. Дьэ ол кэмҥэ биһи кырдьык нэһилиэккэ тахсар этибит көмөлөһүҥ диэн. Инньэнэн волонтердар, баҕалаах дьоннор кэлэннэр көмөлөһөннөр кырдьык ити Бэс Күөлдэ буоллун, ити Нам да сирэ буоллун, Фрунзе эҥинчэ. Ити курдук бири уокка былдьана аспыт нэһилиэктэргэ, уокка былдьаммыт нэһилиэктэргэ малы илдьээһин, конечно, дьоннор туохтар этэ. Нэһилиэк үлэтэ курдук этэ. Сөп, оннук курдук. Билигин буллана ити туох схемата үчүгүн холлон турар, айаннаһан схемата. Инньэнэн буллана олох туох суох онно тохтан халааһын иҥин суох. Барыта туох курдук бара турар. Оҥоһуллубут систиэмэнэн дии. Систиэмэнэн схеманан бара турар барыта. Оннардаах дьоммутугар олох нэдиэлэһинэн тиийэр. Ыыппыт малбыт онон наһаа үчүгэй түргэнник тиийэр. Маны кытта волонтердары кытта били волонтердары кытта үлэлиир киини кытта үлэлииргит буолуо. Отто кинилэр кытта үлэлиибит эмиэ. Үлэлээн булла дьи. Отто кинилэр штабтарыгар барбытчы. Кинилэр дьиэлэрин иһигэр онон непосредственно хим бир кинилэр кытта үлэлиибит. Билигин били араас кнопка үлэлиир психологическай буолуун, юридическай буолуун араас темаҕа ди. Аны кэлэн биһиэхэ кэпсээбиттэрэ бу иннинэ Онтон итиннэ буллана сүнньүнэн эдэр дьоннор олороллор. Ону мин хайда эрэ манна диэн эттэххэ дьиктиргээн аабытым. Ити телефоҥҥа олорор киһи олоҕу билбит-көрбүт, дьону ийэни, аҕаны өйдүүр киһи буолуохтаах. Ону наһаа эдэр оҕолор олороллор. Ардыгар оттон били Өйдөөбөттөр. Өйдөөбөттөр оҕо оҕо турута суох эдэр оҕо 18-таах тоҕустаах хүлбэлээх. Киһи хантан өйдөөх. Аты били көмөлөһө кэлбитэ буолуо. Ис баҕат, Это, конечно, баҕат үрдэхтэн дьон үрдээн көмөлөһүн баҕар. Оҕо буоллун, эдэр ыччат буоллун, орто саастаах буоллун, биһи курдук кырдьаҕаста дьон буоллуннар, көмөлөһөхтөрүн баҕалаахтар просто элбэхтэр. Конечно, баҕа өттүнэн кэлэллэр. Конечно, көмөлөһүөхпүт этэ диэн кэлэллэр. Ол гынан баран итинник моменнарга все-таки нардыахха наада диэн. Сөп. Онтон эйиэхэ бу тус бэйэҕэр бу сыл хайдах чабыһылаахтык ааһан эрэрий? Бу дьыл дьэ. Онтон үлэ. Былырыын били 2021 сыллаахха баһар буолуоҕуттан ыла биһи ус кыһыны быһа баһар дьылатыгар оттон үлэлээбиппит. Тохтон хаалбатахпыт. Ахсынньы ыйгылы Бэс Күөлгэ көмөбүтүн тохтоппотохпут. Правительство буоллан этэргылы туох бар коммуникациятын, дьиэтин уотун, сылааһын уотун уутун хаарын киллэрэн биэрбит эбит буоллаана, бытархай өттүн оттон добровольство биһи хааччыбыппыт волонтердар. Бити утуйар таҥас, иһит хомус. Тиэтиннэ оһуба көмүлүк туох фирма үрдэн көмөлөспүтэ. Григорьева ким олонно хаайката. Уонна буллаанна оттон бирдилээн маҕаһыыннар. Хүддээн көмөлөспүттэрэ утуйар таҥаһынан, миэбэлинэн. Эп ону ти этэргэ туоххалы чэ почти хэтинни бүтүөр ахсынньы хатыгар дылы хаччыаммыт хин олохторун булбуттара бэс күөллэр. Эп онтон булана кыс устата был ол кэнниттэн саҥа жыл кэнниттэн граҥҥа киирэммит били туох республика граныгар аҕа баһылыгын граныгар киирэммит сайын устата нар били баһары утары үлэҕэ үлэлээтибит. Уонус оройуону улууһу кэрийдибит. Балаҕан ыйыгар бүтэһик бүтүн туохха бар сылдьыттара кимнээх айылдан бүнэ курап онну кытта айыл дьулурга орто халмаа бар сылдьыбыттара. Ол хаамы бүтэһик 13 туох билэтэ. Ота былааммытын толордубут. Отчутту сылдьыбыт билигин. Онтон буллаана бу балаҕан ыйыттан мобилизация аҕаланыаҕыттан аны мобилизация үлэлии. Ол, ол команда эми мобилизация билин үлэлиир. Иннинэн биһиги хайдах хаҕалаабыппыт сүрбэ биир сылга онтон тутуспутунан ыччат. Үлэ, нар үлэ. Кэлэр жыл жылы аҕа баһылыкпыт үлэ дьылынан билэрбитэ туох тааттах. Оттон дьон үлэ бэҕэн үлэлээтэ, кырдьык. Өссө да үлэлиэхпит турда. Сөп. Чэ, кэлэн ылтаабыккар махтал. Бу кэлэн иһэр саҥа дьылын өссө эҕэрдэлиэх баҕарабын. Бүгүҥҥү күнүн тиһилээхтик аастын, оттон ханаан, онон чэ былаанын олоххо киирдин. Тус былааннара, баҕаһынаалара. Билигин биһиги олус кылгас тохтолго барыахпыт, ол кэнниттэн кэпсиэхпит. Хас бэнидиэнньик аайы эйгэ биэриигэ суут-сокуон, үп-харчы туһунан үгүс туһалааҕы билиэххит. Быраапкын бил, тутус, туһан уонна харчыгын халыҥатарга, үпкүн үксэтэргэ үгүс туһалаах сүбэлэри иһит. Күндү көрөөччүлэрбит, хас вторник ахсын үөрэххэ билиигэ угуйар, үлэҕэ идэҕэ сирдиир эйгэ биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон эйгэ биэрии сэрэдэ күннээҕи таһаарытыгар Доруобуйаҕын көрүн, эккин-хааҥҥын эрчий, бөҕө туруктаах буол. Чэппиэр күн эйгэҕэ Дьиэ кэргэн күнэ. Олоххо ураты көрүүлээх, интэриэстээх. Сылаас, истиҥ сыһыаннаах ыал туһунан кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт. Биһигинниин бииргэ олуҥ. Долгуйа күүтэбит доҕоттор. Күндү көрөөччүлэрбит хас бээтинсэ ахсын кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан таһаарыыны көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биһиги биэрибит түмүктүүр чааһыгар кэллибит. Маны дьэ студияҕа ылчыппын билэннэриэх баҕарабын. Ол курдук Сиэл Голден ырыаһыт ырыа айааччы. Эдэр ырыаһыт кэлэн биһиэхэ ылчыттыыр үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Кэлэн иһэн саҥа дьылынааҕы дэлиибин. Эйигин манна ыҥыра сатаабытым ыраатта. Араас сиринэн араас сиринэн игин тэлэһэйэ харыттым баһалаахчы. Ол иһин аттым бу манна куоракка кэлбиккинэн. Бу саҥа дьыл, хаҥа бастакы саҥа дьылым буола 5 сыл тухары. Ээ, ол иһин даҕаны. Аха, сөп. Чэ, бастаан ааппытыттан саҕалыахха, тута көрөөччүлэрин тириһигэ буолуохтаахтар. Сиэл Голден диэн туох интэриэһинэй аатый диэн туох суолталааҕый? Сиэл Голден диэн мин аан бастаан ырыа суруйан саҕалыырбар оттон ити псевдоним туттан саҕалаабытым. Сиэл диэн французскай тылтан перевода халлаан диэн ааттаах сөп. Онтон ото ол кыра эрдэхпинэ ол хаҕана голден диэн золотой өҥүн ааһа билэр этим ол иһинчэ буоллун халлаһын онно золотой диэн курдук сиэл голден диэн ник буолан хаалбыта. Аа, мин били сиэл диэн хахалы биле. Дибинэ. Бастаан ник дииллэр аҕай этэ дьоннор ону бэйэм баска хойгултум хайдах ник эмиэ өйдөх эбиттен. Били киһи барта хатта хатыыр быһалаах араската. Ол иһин баар оннук өйдөөп буолуохтарын сөп. Онтон тоҕо бу 5 сыл иһигэр дьаһаҥа манна Дьокуускайга дойдугар саҥа дьылы көссөн эрэҕиний? Ханна үөрэнэ сырыттаҕын дип? Аха, мин үөрэнэ сылдьыбытым. Бэйэм муора кытыытыгар турар Владивосток диэн куоракка үөрэммитим. Үөрэхпинэн омук тылларын үөрэппитим. Французскай, английскай уонна корейскай диэн. Ол кэттэн вот ник тыллары үөрэтэн бэйэм эмиэ Кореяҕа баран үөрэнэ сылдьыбытым биир сыл тухары. Вот, то онно студент эмиэ олоҕун Олоробутум Владивостокка эмиэ, онтон инник кэлэ бара сылдьан, били каникулларбар манна кэлэ бара сылдьааччыбын. Вот уонна бу дьэ хаҥа үлэһит курдук буоламмын төннөн бу хаҕалаан эрэбин баайа Чукускай олоҕун улаатан баран. Идэҕинэн? Идэбинэн аһаа идэбинэн. Атын билигин буллааны ырыаһыт курдук быннык үлэлиибин бэйэм бэйэм ырыаларбын ыллыыбын ыҥырдахтарынан уонна А так бу омук тылларын оҕолорго биэрэбин, репетиторскай курдук частный. Ээ, үчүгэй бай дии. Били маннык буолааччы. Билигин үгүс ыччат били идэтинэн үлэлээбэт кэмэ буолан турар дии хайдара. Ону эн бэйэн бу араас каталаат олох кыра дахыттан баҕа санаа оҥостубут үлэн быһалаах хайдаҕый? Оттон бэйэм кырдахпыттан музыка эйгэтигэр хадar улааппыт курдукпун аан буллааны фольклортан хаалаабытым сөп. Ол кэттэн фольклортан кыра-кыратыкпаны халыйан-халыйан музыка диэки кэлбитим уонна дьэ аамыстаан ичэ музыка быһылаах диэн хаҕалаабытым. Кынын баран мин буллааны хайдара маннык тохоҕос музыкант буолахым баарабын хайдара бинник хаха хэрийэрэрэ бото хайдара дьиннээхтии маннык атын тылларын эмиэ хоруйар били музыканы эмиэ атын элбэх эмоциялары тиэрдиэххэ сөп буоллаа дии ону бу сахалыы эрэ тылынан буолбаха атын тылларын эмиэ хайыахпын баҕарабын диэн санааттан хайда эрэ инник омук тылын үөрэҕэр киирэн хаалбын буоллаа онно бу оннук сылдьабын вот Туох эбри музыкаҕа хааччаах кыраныса диэн хуох буоллаҕа дии. Чубатыкдаабыккын. Онтон Туох ол аата эн бу ырыаҕа хардыылыыргар, музыкаҕа хардыылыыргар, оннооҕор идэҕин таларгар эйиэхэ бастакы хардыыны фольклор оҥорбут. Эбит ол аата бэйэн кыранчаҥҥын? Кыра дьон олоҥхо, тойук, иин оҕото этим олох бастаан манна ыһыахтарынан иин били түөлбэ-түөлбэ конкурстар буолаллар дьон ол оннук бастаан аҕалаабытым. Ханнык улуустан сынчаҕыный? Бэйэм Сунтаар улууһуттан чабын Элгээйи нэһилиэгиттэн. Вот. Онно бастаан фольклорду хаҕалаабытым. Дьэ, онтон манна көһөн кэлэн баран халыы. Билигин оччоҕуна эн сахалыы тылынан ыллыыгын, өссө ханнык тылга ыллыаххын сөбүй, баар номнуо ырыа айбытын буолуо атын тылга? Оттон бу сахалыы уопсайынан сахалыы суруйабын сөп ырыаларым барыта. А так бу бэйэм социальный сетимнэргэ таһаарар туохпутарбынан кыратык атын биллэр ырыалары омуктуу ыллыахпын сөп эбэтэр бу бастаан бэйэм эмиэ суруйарга кыра хардыы оҥоробун. Корейскайдыы, французскайдыы бэйэм ылдыбын. Корейскайдыы суруйабын, онно английскайдыы эмиэ кыратык суруйабын диэххэ. Антон өссө ити талааҥҥын, ити үөрүйэххин өссө чочуйан иһиҥ буоллаҕа дии. Дальше тонылдым диэн эрдэбин. А так бу биирдэ таһаарбыт ырыалаахпын туора диэн ол онно эмиэ бу бастакы чааһа сахалыы хаҕаланар, иккис чааһа тохтук омуктуу барар английскайдыы. Ол ырыа тахсыбыта, ол манна эмиэ клиба сүрэхтэммитэ быһыылаах этэ. Вот. Ол Владивостокка устуһа дьыбыт клибин. Ол ырыа. Онтон бу атын сирдэринэн тэлэһийэ сылдьан үөрэнэр киһи эн эмиэттэн атын омук табаарыстардаах, доҕоттордоох буоллаҕын дии, ону эн бу ырыаҕын, сахалыы ырыаҕын туох дии ханыылары, туох диэн этэллэрий? Нууччалыы, сахалыы, омуктуу ыллыыргын эмиэ Ну, бастаан сахалыы тыллар, били музыкаҕа маннык звучание диэн баар бытта тыл-тыл аратын атын туохтаах ти звучаниелаах. Ону бол сахалыы тыл кытаанах баайы буолуо дии санаабытым сөп. Ону оҕолор эһиннэрин көрөн буллаайы кытаанах туох хайдаҕай диэн истиэххэ сөп да били хотя бы маннык истэргэ үчүгэй дуо диэн ыйытар буолар тыла. Ону оо үчүгэй сымнаҕас үчүгэй байдык иһиллэр диэн этээччилэр. Оны иһин соһуйа санаабытым. Саха тыла санаатахха наһаа маннык кытаанах ҕ х индиан мэһэйдиэ дии санаабытым дьон истэригэр. Наһаннык буотах эбит диэн. То пока ол билэр табаарыстарбыттан истибит эппиэтим оннук. Ити эппит ырыаҕын хадыр киһи истиэн баҕарар, көрөөччүлэр даҕаны билигин эмиэ туох ханнык ырыаны этэр буоллахтара диэн интириэһиргээбит буолуохтарын сөп. Ону билигин кылгастык баатардаҥын ылыаххын сөп дуо акапельно? Ой, охта ханнык чааһын ыллаан көрдөрөрүн чонно? Сахалыы, онно се икки куплетта буоллун. Аха, ча кылгастык ыллаан. Бириэмэ бар. Аха. Ча. Оҕо билэр кинилэртэн сүүстэ күҥҥэ Табыллыбат сүрбэҕэр кэлэн өйдөн сэгэр Атыттартан ураты буолма эн Халлаанынан тайаҥын ситиһиэҥ дуо эн Ини курдук бастаан саҕаланар сэ Онтон буолла Улаҕынан иккис куплетыгар At least I wanna be myself without pretending My number not available for critic and haters I do what I do and what about you Run and run again just remind how the waits Инник курдук барар. Ата французскайды? Французскайды просто тохлых бир биллер La vie en rose диэн чубайра. Comme il me prend dans ses bras, il me prend dans le bras, je vois le vie en rose. Il me dit demande à mon, demande tous les jours. Онтон туохара диэн этэ. Эни курдук, короче. Аны корейска. Корейскайды. Ол мана хакасы хакасы олор бу тегүдэ. Хайдах А, бэйэм ырла суруйбут ырыаны ылан кирем хэп. Эме тох припев курдук сөп. А, 특별한 사이 될 것처럼 You're the sweetest world You're my destiny, enemy, the one I want to be. This not for long, I don't wanna be only one. Инди курдук, короче, инди курдук. Эти корейскайды детим дааны аңара эми английский курдук букулуутыры. Эс, дьиэ. Наһаа үчүгэй дии. Били биһиги бу саха эмискэ буолан дии. Манна били бэйэбит ыччаттарбыт сахалыы эрэ буолбакка өссө кинилэр атын тылынан бэйэлэрин ханааларын, бэйэлэр тугу били нууччалыы эттэххэ чувствуйдууларын тириэрдэллэрин наһаа үчүгэй дии истэргэ киһи астынар. Атын өссө инник үллээн иһиэххэ наадабай, өссө ыраах хайдан иһэргэ дальше. Онтон аны эн бу сылы түмүктээри аны саҥа саҥа дьыллааҕы сахалыы ырыаны таһаарбыкка тип туһунан кэпсиэххин сөп эмиэ ким тыллара буолары ким матыыбай Бу сахалыы ырыаны буоллаана Аскалон Семенов диэн бииргэ үөрэммит табаарыспын кытта суруйбуппут. Кини буоллаана эмиэ манна бу манна үлэлиир бэйэтэ эмиэ ырыанан дьарыктанар. Бэйэтэ бастаан сахалыы ырыата хоруйуохха диэбитэ саҥа дьылга саҥа дьыл буолан эрэр диэ каллаап курдук оҥоруохха диэбитэ. Ол кэттэн вот биир музыкант баар Нью диэн кини буоллаана маннык аранжировканы оҥорор. Ол киниэхэ тиийэммит иккиэн бииргэ бастаан түргэн бада суруйан кээспиппит тылын. Биирдэ хотя хатар манна Дьокуускайга көрсүһэр миэстэ суох баай дии. Музыканнарга маннык эрчиллэр, бириэмэ бириэмэ да миэстэ да туох да маннык тиийбэт буолан 202-га баран библиотекаҕа көрсүппүт. Ол онно мин ыллаабыт Это мин чааспын, онно кини чааһын холбоон баран хитэри хурьян баран дьэ бардыыт диэки курдук записьтаан күндик хаябыппыт. Аскалон Семена биһиги компаниябыт ыытааччыта буолар. Мин биир идэлээҕим, саҥа күн биэрии ыытааччыта. Онно эһиги күн сатсын бу саҥа ырыаны сүрэхтээр иһдьэҕитчи саҥа күҥҥэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги хассын көрөөрүн Аскалон Семенов уонна Сиэл Голден толорууларыгар Сөп. Онтон дьэ эн саҥа сылга дьэ туох былааннааххыный киһин биир-бири тугу эрэ били баҕа санааты нигин этэр кэмэди билигин дьэ кыратык хэгэтиэххин сөп. Оттон 2020 сылга буоллааны мин ырыаһыт быһыытынан бэйэм наһаа хайахпын баарабын, өссө сайдыахпын баарабын, атын өрүппүн көрдөрүөхпүн баарабын. Бу наһаа маннык туох баай атын атын хоҕустук Музыка нөҥүө киһи маннык санаатын өрө тардар, хайдары ырыаһыт буолуохун барабын. Онно ол туһугар саҥа ырыалары бу 2023 кэлэр сылга таһаарыам диибин. Вот оннуттан үчүгэй баай бу бииргэ атаарар дьоннорбун кытары үчүгэй баай түгэннэри 2023 сылга атаарыам диэн эрэнэ. Баҕа санаалааххын дии. Бу манна о маладьыас кытаат диэбиттэр бэрткэ микс миксуйдуур эбит араас тылы диэн көрөөччүлэрбит истэ олороллор. Бу манна биһиэхэ сахабыт сирэттэн араас ырыһыт ырыһыттарынан, талааннарынан биллэр буллаҕа дии. Ону эн холобура эмиэ кимниин эрэ ылыаххын арай ыллаа диэн этэллэр сөп. Ону кими талыаҥ этээн, кими кытта дуэт ырыа баҕарыаҥ этэй? Мин буллаанан Биирдэ, биирдэ эмит өркөнү кытарыллыахпын баҕарыам этэ. Хада эрэ кини үчүгэй бардык атын баайы атмосфералаах эмиэ дии бэйэтэ ыллыыраларын куолаһа эмиэ наһаа үчүгэй курдук олиһин хаһан эбит таулыннаҕынан вот хайыам этэ диэн. Ото өссө кыратык улаата түһэн баран, хайда түһэн баран. Сөп. Билеттон хин биир хас биир ырыһыкка бэйэтэ туспа суоллаах-истээх бэйэтэ били нууччалыт ну стиль баар буолар буолаа дии. Ону эйиэнэ туох диэн буоларый? Холоро мин биһи иттахпытынан хаачыйыннап нарын колокольчик чуораанчык курдук куолас. Онтон эһиэхэ туох диэн арахсарый деген хайдаҕай? Мин буллаанын ото хайдах ханаан барарынан суруйабын. Наһаа оннук бу маннык бэһээт стиль маннык жанр буолуохтаах диэн баһаарбаппын. Бастаан суруйарбар буллаанын ото ник бэйэтэ таххар. Гитаранан саҕалаан суруйабын, аҕыйах аккордары оонньуубун, онтон мелодията хайдах кэлэринэн оннук ыллаан көрөбүн. Ол кэнниттэн дьэ бу мелодияҕа хайдах туох кыһытар эбит, хайдах настроение баарый диэн, хайдах иэйии кэлэрий, онтон напевайдаан баран ханна эрэ бассар тылы биирдэ маннык уурабыт. Ол ото гитараҕа оонньообут мелодия бар. Онтон ол онтон уже мин олохпор ол тыл ол тылы кытта сибээстээх туох баарый, аны атын дьоннор олохторугар ол тылы кытта сибээстээх туох баар диэн маннык хаттары таара охсуһар диэн маннык инник булан таһаарабын. Онтон хайда эрэ стиля бэйэтэ таххар быһыылаах. Ону буоллаана. Уже ырыаны ыйын ити музыкальный платформаларга киллэрэр хаҕана ханнык жанр диэн дьэ токкуйду. Мүкээди. Онто билигин аны ыччаттар фольклорга, олоҥхоҕо эгин интэриэстэрэ улаатта дии. Манна олоҥхону фольклорна олоҥхонон хаҕалаабыт киһи быһыытынан манна эмиэ туох эрэ композиция, туох эрэ чөй ырыаны айар айан таһаарыаҥ дуо хайдаҕай? Сахалыы диэ. Сахалыы ой, сахалыы буоллаанан. Аны кылыахтыыргын истиэххэ наада эбит аныгы скверигэ. Аа, тойук, тойук, тойук тургун эбитэр. Тойук тохомус олоҥхо диэн бастаан кырдахпына хаамай основной занятие этэ. Оттон билигин сахалыы итин наһаннык айбаппын. Урукку тон туохтар репертуардарым эрэ баалларынан эрэ курдук. Таныгыска бэһэт ойон иһитиннэр Сэ маннык олорор үһү да. Кэтэспит курдук. Сөп. Уонна бу 2022 ааһан иһэр сыл эйиэхэ тон итинник айар үлэҕэр эмиэ хардыы оҥороргор улахан олугу биэрбитэ буолуо диэн эрэнэбин. Онно кэлэр сыл эмиэ эйиэхэ туох баар үчүгэйи кэрэни аҕаллын. Кэлэн ынчытаабыккар махтал. Седаны биһиги студиябытыгар күүтэбит. Ырыа кэһиилээх диэххэ. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги бу сылы түмүктүүр эйгэ биэрии түмүктэнэр. Биһини кытта бу сыл устата бииргэ буолбуккутугар махтаныахпытын баҕарабыт истэрэхпититтэн. Наһаа үчүгэй туох баар баҕа санааҕыт, туох баар сылгыт соруккут бу саҥа дьылга киирдин диэн этиэм этэ. Баргытыгар саҥа дьылынан эһигини кытта бииргэ буолбутум мин Карина Семенова уонна аныгыскы китигинчэ 23 сылга кэсиэххэ диэри.